Sir, norok tini o jaga tamni bagwi phailaimani? Chwng tini o jaga o norok nugwi mano, chwng je kaisa village council actually baksa baksa sao je panchayat, panchayat hinwi, chini ADC o kuno din panchayat wngya. Village council wngo, chwng abono systematic kwbangma jaga hurum hurum wngkha, phiya chwng systematic aswk sal jora twi chwng kuno village council o thangjakya, tini chwng systematic o jaga Khumulwngni order twiwi chwng o jaga o block o phaikha, block o submit khlaikha, tei chwng receive copy nakha, tei sub zonal o bo chwng rikha, tei abono chwng tabuk systematic prottek village council o thangwi chwng abo system bai samung khlainai. Ar jotono no kok kwcharo je kebo uphla kaphla wngyawi system no follow khlaiwi system bai khe samung khlai thanani, o jaga o walai bulai toklai ni kuno kok phainani kwrwi. Tamo hwnkha khe jeswk jora twi samung chini cholina nango, bwskangni je village council ni election wngya jora twi tabuk je ADC naiphangni bwkhak twi je babe raida rijak, a raida bai choli tongna bagwi jotono no hambai yapharwi o jora o tini norokno hamjakmung bo yapharo tei Tipra Mothani bwkhak twi khe jotono no koyo kebo uphla kaphla wngyawi samungno jotono gwdalwi charwi tisana bagwi.